Саха телевидение сэргээччилэр дорооболорун, эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бу Хатас нэһилиэгэ өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыттан дьону норуоту тоҕуорутан, сайдар, үүнэр ыччаты үөскэтэн, сахалыы тыллааҕы дьэ муспут үтүө-мааны нэһилиэк буолар. Бу Хатас нэһилиэгиттэн Харлампьев Семен Кириллович диэн эдэр ыччат анал байыаннай эпэрээссийэҕэ 2022 сыллаахха быстах хомуур иитинэн ыҥырыллан барбыта. Ол эрээри хомойуох иһин, онтон кырыктаах кыргыһыы сириттэн тыыннаах эргиллибэтэҕэ. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит Семен Харлампьев туһунан буолуоҕа. Семен Харлампьев 1996 сыллаахха балаҕан ыйын 15 күнүгэр Хатаска Харлампьевтар дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ медицина сиэстэрэтэ идэлээх Айта Владимировна төрдө-ууһа Сунтаар улууһун Түбэй нэһилиэгиттэн саҕаллар. Онтон аҕата Кирилл Григорьевич Таатта улууһун Чөркөөҕүттэн төрүттээх суоппар идэтин баһылаан, Сэбиэскэй Союз кэмигэр сопхуостан саҕалаан туругурбут киһи. Биһиги устар бөлөх 2026 сыллаахха олунньу 16 күнүгэр Хатас нэһилиэгэр биэриибит дьоруойун тэлгэһэтигэр, алаһа дьиэтигэр тиийдибит. Манна кини кэргэнэ, бастакы оҕото, быраата, абаҕата, ону сэргэ төрөппүттэрэ мустан кэтэһэн олороллоро. Кирилл Григорьевич кэпсэтиини саҕалаата. Армията кэлэн баран мас тардыспытым. Капыһын баайы диэн көҕүлээн мас тартаһыннарбыта. Онтон бу Өктөмҥө бараммын Мас тардыһа Мас тардыһа булбутум. Мин Өктөмҥө онно успутууга үөрэнэ киирбитим. Онно папабыт мас тардыһа кэлбитэ. Онно билсэн 95 сыллаах ыал буолбуппут. Онтон 96-ҕа бастакы оҕобутун Тисениянтан төлүүбүт. Түөрт оҕолоохпут барда. Икки уол, икки кыыс. Сиэникэнтэн Айсен, онтон икки кыыс. Биэриибит дьоруойа оччуку эрдэҕиттэн бэрт сэмэй, көрсүө, элбэх саҥата-иҥэтэ суох оҕонон биллэрэ. Икки сааһыттан Хатаска Кэрэчээни диэн оҕо уһуйааныгар сылдьан борбуйун көтөҕөн барбыта. Оҕо-оҕо курдук улаатан, Хатас орто оскуолатын үөрэнээччитэ буолбута. Оттон билиини биэрбит олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит үөрэҕин кыһата Ленин уордьанын толору кавалердара, Россия Федерациятын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учууталлара Надежда Евменьевна уонна Парфений Никитич Самсоновтар албан ааттарын сүгэр. Тыһыынча үскэ оскуолаҕа первый класска киирбитэ. Онно онно же били первый сентябрьтэн кэпсээтэхтэрэ дьонно школаҕа били олордохпутуна классный часка кэпсээбиттэрэ музыкальнай школаҕа дьиэҥиин диэн Аны баран иһэн учуоба этэр, ма музыкальнай школаҕа киирэн таххабытта көрүөххэ диэбитэ. Аны киирбиппит, мин үҥкүүгэ сылдьыахпын баҕарабын диэбитэ. Аны үҥкүүгэ хуруттарабыт да диэппин хуруттарыахха диэбитэ. Онно оннук музыкальнайга киирэн үҥкүүгэ хуруттаран таххыппыт. Кэнники улаатан баран этэр буолла, тоҕо миигин музыкальныйга биэрбиккиний именно үҥкүү киэнигин. Бэйэн же тылланан киирбитин дии диибин, олох өйдөөбөт онтон. Бүтэрбитэ музыкальнайын. Ону үҥкүүлэ хата били улаатан бараҥҥын оскуоланы бүтэрэн баран үҥкүүлүүргүн көрүөхпүн баҕарабын диэбитим. Онтукон чамма эн мечтаҕын толордум сыанаҕа үҥкүүлээтим диэн 2016 били үҥкүү күрэҕэ буолар дии һылынай типсихора онно кыттыбыта. Ону ол иннинэ баҕа санааҕын толордум мама диэн. Сеня эбии дьарык оҥостон алын сүһүөх кылааһы түмүктүөр дылы музыкальнай оскуолаҕа сылдьан үҥкүүнэн үлүһүйбүтэ, көрдөрүүтэ чаҕылхай этэ. Төрдүс кылааска сылдьан оҕолор айар бөлөхтөрүгэр талыллан киирэн, Болгария дойдутугар куонкуруска баран кыттан кэлбитэ. Бөлөх Гран-при хаһаайынынан буолбута. Үҥкүү куруһуога Сеняҕа эт-хаан өттүнэн сайдарыгар, сымса, сылбырҕа буоларыгар, дьулуурдаах санааланарыгар туһанар аҕалбыта. Ону урутаан бэлиэтии көрбүт киһинэн аҕатын бииргэ төрөөбүт убайа, ол эбэтэр абаҕата Алексей Харлампьев баар. Хатастан Хаҥалас улууһун Өктөмүгэр диэри айан суолунан бардахха 35 километр устаны алын сүһүөх кылаас оҕолоро билисипиэтинэн айаннаан сөхтөрөн тураллар. Ону то Өктөмҥө олоробуппуллар. Ол уолум уолум төрөөбүт күнэ буолбута. Сэттэ сааһын. Ону ол дьоннорбутун ыҥырдахпыт дьэ хайыаххайын бырааһынньыктыаххайын ону уолаттарга этэбин буо бэйэҕит бэлэһэпиэтникнээн кэлээрин диэбит буо оонньоон инньэ диэбиппит ыллаана ол бэлэһэпиэттэрэ даҕаны хочото суохтар этэ кургулуо иһин буолла онтукаларын миинэн арай иһэллэр диэн буолла бу истибиппит тыы кыдьыктан туоттаа дьахада ханаалаахтар диэн бырааттар бутта диye Кинилэр томанан быһа бардахтар дии. Быһа, быһа бараннар ити уйбэһинэн бараннар табаҕа манасыырга тахсаллар. Онтон дьэ аны туох диир били биир массыынаны көрсүбүттэр үөһэ тахсан бараннар туора ньүүччэ киһитэ аны була ханна баран иһэ диэн ыйыппыт өктөҥҥө баран иһэбит диэтэхтик Түй баран баран мантан диэбит киһи Төннүн ин диэбитим оһо син бара турдахтар дьуолаттар. Онно били куттанабын була хайдах да суолга дьэ оло кэтэһэ олоробун онтон дьэ тиийэн кэлбиттэр дьэ сөхтүм ээ. Тыы бырааттарым дьэ аллахайдар эбит ону була эмэччи кэпсиир буолла ол туох диир үһү. Быраата буоллаҕына өссө сылайан төннүөххэ да төннүөххэ диир үһү. Аны һоох олох тиийиэхтээхпит диэн баран гаастыы тураллар үһү. Сеняны батыһан барсыбыт бииргэ төрөөбүт быраата 1999 сыллаах төрүөх оҕо, устубут кэммитигэр дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Айсен Кириллович Харлампьев, убайа киниэхэ өрүүтүн халыҥ хахха, суон дугда буолара, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн-амалаан спордунан дьарыктаныыга кыттыһарга угуйбута. Оонньуулаах оҕо сааска сылдьан техника сырыыта айана тохтоло суох ааһар суолунан төрөөбүт күҥҥэ диэн аттаммыт мүччүргэннээх түгэннэрин бу баардыы өйдүүр. Бианна мин мин тоҕуһум аҕыһым иһин булу. Тоҕуһум аҕыһым кини уойум биирдээх иһин. Аны билтернан барыха диэн буолбута хэмэн эппитэ. Уойум билтернан барыха. Аны ким да тээбээх буоллаа Деревашка телефоннаахпыт. Асыада уу бэйэтэ бэлэмнэнэн ас бэйэтэ бэлэмнэнэн бардыбыт. Сумкабытыгар Бииртэрбит эргэлэр ол оннунан өттөмҥө хатастан өттөмҥө бардахпыт дии. Та хас чааһынан дии түөрт чааһынан тиийбиппит буолуо. Масналар иниэ хатыы көрөр диин. Хырдары хатыы туоруу диин. Кыма победителбит. Уу бэйэтэ уу бэйэтэ дьэ барбыт. Иккиэн сумкалаатыбыт аны уу сумкабытыгар ол уу бэйэтэ кып-кырын испиппит. Аспытын иһин алаҕаа. Аны ол Төхтүргэ тиийдибит, чоммутугар уйар Төхтүргэ тиийдибит инньэ. Дакылааттаан иһэппа. Ибээс кэллэ даҕаны манна тиийдибит инньэ. Аннык гынан тиийбиппит. Хата туохха да үөспэкэлэр кэлбиттэр этэ, кэлбиттэрэ. Онтон хастыҥытыар хастыҥытыар этэ дуо? Хастыҥытыар массыынанан манна алтаатаам дии. Мени оттон кыра эрдэҕиттэн олох туох этэ. Кытаанах санаалаах этэ. Үрдүк. Биирдэ эмэ кэллэхпинэ наар балыктата сылдьабын. Баран балыктыахха дьэ оҕолор мунньан бары балыктыы барабыт, балыктыыбыт, хайыыбыт өрүскэ баран. Дьэ онно кини ол хаамай туохтара кини буолааччы дьэ. Били чиэрбэ чиэрбэ хомуйарга эйэн кини олох сүүрэн-көтөн булаттыыр этэ. Аны буллаан кини кыра эрдэҕиттэн спорка олоодьахай этэ. Ол барытыгар футболлуур, хайыыр. Оннуттан тустууга даҕаны хайыыр этэ. Ол биирдэ эмэ Тааттаҕа бардахпытына мин дьэ тустуу бөҕөтө буолар этэ. Тааттаҕа бардахпытына ол кыра оҕолору мунньан дэлби туһуннартыыр этибит. Тустууну таһынан Сеня аҕатын суолун батыһан мас тардыһыытынан эмиэ дьарыктаммыта. Ону сэргэ ордук күөн туттан бокса көрүҥүнэн үлүһүйбүтэ. Хатас орто оскуолатыгар үөрэҕин кэннэ эмиэ быраатын батыһыннарбытынан, Дьокуускайга автобуһунан айаннаан киирэн, бастакы нүөмэрдээх спортивнай оскуолаҕа бокса секциятыгар сылдьаллара. Сеня спорт эгэлгэ көрүҥнэригэр ситиһиитин мэдээллэри туоһулууллар. Бииргэ бу бокса дьарыктаан дьыппыт аҕыйах бириэмэ. Бу бастакы күрэхтэһиитин өйдүүбүн. Иккис миэстэ буоларын. Иккиэн бииргэ дьыппытын манна көрөөччүнэн барбытым. Бу 2010 первенство города Якутска памяти мастера спорта СССР бу Ивана Кураева диэн. Танна бастакы күрэхтэһиитэ бу. Иккис миэстэ буолбута. 14-тээх, 13-тээх инде курдук аха. Мин уонча, 11 хастаахпын эбит аха. Майк Тайсон ыйын көрөн Рой Джонс ыйын көрөбүт. Мухаммед Алины кини үчүдүк көрөөччү. Кини маннык түргэн диэн Брюс Лини кытта тэннээччи кини Мухаммед Али хаайар Брюс Ли курдук эбит иннин. Ютубка интернетка көрө-көрө түктэр хайыр этэ. Мин папам боксер этэ. Баҕар ол хаана хайаабыта буолуо. Ото бокса ким сырыт диэбитэ? Бокса папата. Мин ырыт диэбитим туох ата бэҕэр үчүгэй буола диэммин туохтаабытым. Аны ол аҕыйах сыл ыйдьыбыта. Армия айын бардахтарына бэҕэтигэр туһалаах буолуо диэн. Туохтаабытым. Оччотооҕу кэмнэргэ ити 2010 сыллаахха Сеня уол оскуолаҕа орто сүһүөх үөрэнээччитэ этэ. Кылааһын салайбыт учууталлартан биирдэстэрэ Анна Устиновна Чемерзанская биэриини устубут кэммитигэр барыта 28 сыл стажтаах педагог үөрэнээччилэрин оскуолаҕа мунньан ааспыт кэми ахтан-санаан ыллыбыт. Мин бу оҕолору сэттис кылааска тахсыбыттарыгар ылаталаабытым, ону классный руководитель суох хаалбыттарыгар миэхэ кэлэн то предложили ылаҕын до классный руководителинэн диэн ол хаҕана кинилэр нуучча кылааһа этилэр сэттис В класс ону мин ылбытым 24 үөрэнээччи баара ону ол быыһыгар та Сеня баар буолла дии сүрдээх сэмэй чуумпу олох биирдэ даҕаны уруок да кэмигэр, биирдэ даҕаны переменаҕа даҕаны, хаһан даҕаны мөҕүллүбэтэх, хаһан даҕаны даже замечание ылбат оҕо этэ. Оннук көссүө, көнө майгылаах оҕо этэ. Онно онтон тохсус класска бүтэрэн бараннар бу ыһыллыбыттара. Потому что онус он биирис класс, онус класска икки эрэ класс арыллыбыта. Гуманитарный, онно математический класс дии. Ол иһин буоллаҕына, мин буоллаҕына гум класска барбытым, онус Б клаһыгар, ол онно уже бу таныллан, уже ыһыллан кэлбит сборный класс буолбута. Онно бу оҕолор уже бары Б класстан кэлбиттэрэ дии, Коля, Аял, бу Алтын. Ону ол быһыгар Сеня эмиэ ол онус Б класс буолбуппут. Хэмэн оскуола үөрэнэ дьон матыскылаата. Минскэй диэн. Минск пионер. Хам бастыы матыскылаах. Оттон бары хэмэн үтүктэн буолар. Хайдахты бары матыскылыммыттара ин. Бу эһик выпуска класска бастакы матасыкыллаах кини этэ. Аха. Онтон була барылары матасыкыл дьоннору та үтүктэн матасыкылыммыттара. Тонно матасыкыллаан иһин туотен ааттыыр этибит сиэнини. Аачы диэн хос ааттыыр этибит. Аны Аачы диэн курдук таҥнаһат Аачы. Ити туох тыл этэй Аачы диэн? Киинэ героя. Три метра над уровнем неба диэн киинэҕэ баар артыыс, ото герой. Мин ити кыыспын төрөөбүтүм кэнтэн били декретнай хаччылынбытым сэ. Аны ол был тугу ылабытый диэн толкуйдааппыт. Аны онтон Сеня буоллаҕына этэр, миэхэ баһаалыста мотоцикллаах дуо диэн хайаабыта. Ата иһин биир били уолбутун тылын истэр этибит, тугу хайыырын иһин иһин оҥоро сатыыр этибит диэбиккэ Аны мотоцикл ылан биэрэргэ санаммыппыт. Ныртык үөрбүтэ олох вообще. Наһаа үөрбүтэ дии. Сеня одноклассник Тоҕунустан хаалаан бииргэ үөрэнэн хаалаатахпыт дии. Токара сылдьан иһин биир үлэ көрсөбүт бо. Онно хэмэн футболга сылдьааччы, олус үчүгэйдик оонньооччу. Ону таһынан оноска биһиэхэ кэлэн баран спорт өттүнэн хэмэн олус үчүгэй этэ. Туох боксаҕа эрдэ сылдьан били бииргэ бардыбыт диэн дьарыктаан хайаатааччы куоракка дьарыктанааччыны. Ону мин кыратык аҕыйах күн сылдьыспытым. То били Хатастан куоракка ылыһын тиэргэ эрэйдээх ооспо. Үөрэнэн бүтээттэ хайаан баран. Хэп буолбакка өссө кэлэн дюшаҕа манна ол айааллыын иһин Дальше дьарыктана бараллар бу хачайдана. Наар иккиэн куоталаһан таххар этибит дьарыктанаары. Онна барытыгар куоталаһар этибит иккиэн. Сүүрүү буоллун, туох буоллун. Ол дьарыктана сыртахпытына тохтор улахан уолаттар дьэ биллэр этэ. Братья Боруссия дии. Ол тоҕо куоталаһар дии? Ата бэт буолар Билбэппин. Наар иккиэн инник тохтуу сылдьар этибит. Бэйэбэбит. А так бэйэбитин биир поддержкалаан хайаан билсэр этибит. Онно үчүгэйдик толкуйдаан барытын спокойно бэйэтэ быһаарынар этэ. Оннотон этэҥҥэ үчүгэй баатык үөрэнэн 11 кылааһы бүтэрбиппит. 11 кылааска тахсарбытыгар каникулга күһүн Москваҕа бараммыт каникул бириэмэтигэр сынньанан, күлэйдээн, үөрэн-көтөн кэлбиппит. Ол эбэтэр көннөрү сынньана сынньана диэн барбыккыт Көннөрү сынньана диэн барбыппыт. Төрөппүттэр инициативаларынан, поддержкалаан бу кылаас оҕото 13 буоламмыт барбыппыт. Москваны бараммыт күлэйдээн, Кыһыл площады көрөн, музей бөҕөнү кэрийэн, биир нэдиэлэ буолан баран кэлбиппит. Ну бу Түүнү Москваҕа сылдьан бу бу мин туробун. Кыдыры, аха. Бу бу улахан сиэнэ бу турар. Аха то бу Москва ким Москва Сити диэн куоракка сылдьыбыппыт. Ну баран кэлбиппит. Онно буолла балга сылдьыбыппыт Екатерина Екатерина ким этэй? Вторая. Двориһыгар. Екатерина вторая ыраахтааҕы двориһыгар дии. Оны ди көстүүмнэ дьон тураллар дии. Аха то бу биһи туробут. Онно буоллаана так Бу мин туробун эмэн аял турар. Тонна таҥнан баран кыратык бальный тоох оҥоруппут диэн. Э, таҥаннараллар этэ Аха. Таҥас бэдин улуйан былдьаһа былдьаһа мин маны кэтэбин инни диэн. Күлээппит диэн кыратык. Уоттар буолан учууталбыт утуйбутун кэннэ күрээн тахпыппыт. Түүнү Москваны кэрийэ. Туохтан чугас сыдьыппыт. Ити Кыһыл площадьтан биһи биир түө барыппыт. Ну, баран ханнык эрэ клубка эн киирэ дьыыппыт диэн. Вам сюда нельзя, энилерин куотан да клуб диэн. Тутуллун, ата кэнники тутуллан. Ата кэнники ха тутуллан но тутуллан мөҕүллүппүт. Тегин мөҕүллүөппа, долгуйаллар. Hemen Походтуу баран походтуу бараары аҕатыттан УАЗигын уларсыбыта. Бортовой УАЗик. Онно уллаа бары туох бартаатыгар бары олорсон кабина үс киһи икки киһи батар уонна бары бартааҕа олорсон хайы ата илиилэрин бары көтөхпүттэр аайы кэгиттэрин онно ханна эрэ интернеккэ таһаарбыттар да Ол хаацка түспүттэр да А кимдээҕэр туораттан түһэрбиттэр да кэнниттэн аһаа Моисеевка диэки тиийбиппитигэр баһаартаҕандахта. Онно ханнара Крим Якутия да, э, Крим Якутия буолла фат. Крим Якутия да. Интернекке. Аха, интернекке таһаарбыттар да. Безбашенные хараские выпускники диэн. Ол УАЗигын таһааран еще вайдах таһалаппыта. Техника яна жака ыстаҕас этэ барытыгар. Туох трактор буолан, туох массыына буолан иһин биир онно хайыы сылдьар этэ. Барытыгар ыытабын да ыытабын да диэн көрдөһөн наар ыытар этэ. Окко буоллун, туохха буоллун барытыгар кинини били хайыы Тракторга олордобу диэн этэ бу. Совхозка от таһар этим, мас таһар этим. Аны ол кыра этим били туохтуур этэ. Олорсон били это бассар этэ ата кыра туохха наһаа оннук уһун айаҥҥа батах кыра бэттэх хатаска илдьэн ол хайыы Олоссооччу. олоссооччу ону көрөн иһин үөрэтэ ото кыра олордоммун үөрэтэр этим онтон ол иһин буоллаан сыстыгас буолуо техникаҕа А так буоллаҕына били кылааһынан походка, турслет иин кыттарбытыгар саамай-хаамай хаһайсынайбыт сиэни буолар этэ. Мас мастаан, костер оттоон, самый главный костровойбут буолар этэ. Кини тоноҕор дэҕиттэн саха тыа оҕото буоллаҕа дии. Тыа оҕото буолан олох оннукка иһин наһаа маннык туох этэ, хатыыр этэ барытын. Оҕолорун, уолаттарын угуйан туохха барытыгар сырытыннарар этэ. А так буолна бу бүтэһик сылбытыгар 11-иһи бүтэрэрбитигэр бу оҕолорго анаан 2007 сылтан ыла бу барыта мунньуллубут хаартыскалара начальнай кылаастан баар 2007 сыллаахтан мунньуллубута хаартыскалар, видеолар, бүтэһик выпускной выпускной бал, последний звонок хаартыскалара Хас биирдии оҕо туттара. Хас биирдии оҕоҕо маннык туттаран чөй баайытык түрдүн тохсус. Видеосборник диэн. Аха, видеосборник. Түрдүн тохсус выпуск. Хатас орто оскуолатын түрдүн тохсус выпуска оҕолорун оҕолоругар. Анаммыт. Анаммыт. Так. Болҕойуҥ, оскуолабыт быйылгы выпускниктара Хатас сэлиэнньэтин 30 эдэр ыччата араас ситиһиилэрин иһин хайҕал, махтал суругу туталларын үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрө дуоһуйуоҕун, туоһу буолуоҕун. Игнатьев Алтынхан. Харлампьев Семен. Бу 2014 сыллаахха үөрэх дьыла түмүктэнэригэр, тиһэх чуораан чугдаарарыгар үйэлэргэ хаалбыт видео уһулуулартан биһиги быһа тардан көрдөрдүбүт. Семен Харлампьев үөлээннээхтэрин кытта Хатас орто оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, Ол сыл аны күһүҥҥү призывынан ыҥырыллан армияҕа биир сыл сулууспалыы аттаммыта. Еврейскэй автономнай уобалас Биробиджан куоратыгар мотострелковай взводка тиийэн ытык иэһин толорбута. Онтон кэлэн баран туохха 16 сыллаахха ити Өктөмҥө билигин эйэгысха тугугар земельнайга киирбитэ үөрэххэ. Онно киирэн баран үөрэнэ сылдьан бу биэлит тылын билсэр. Онтон, конечно, үөрэхпитин бүтэрбэтэхпит ситэ сөбүлээбэтэҕэ, хайаабатаҕа да бүтэрбэтэҕэ. Уонна онно кэлэн это биэлит уже кэлэн ыал буолбуттара. Бу кыыстара бастакы кыыстара төрөөбүтэ. Виолетта Трифоновна диэммин, анаабыта сылдьабын. Үрүҥ хайа бөһүөлэгиттэн. Китэн чоҥолтооллооххо Өктөмҥө земельнэй үөрэххэ туттарсыбытым, киирбитим. Онно бу хэмэни көрсүбүтүм. Онтон 2016 сыллаахха үөрэхпин бүтэрбитим. Онно уже кыыспын төрөөн баран эмиэ дьоннугар олоро кэллэхпитчэ. Ол оннук икки ыалы олорбут. Икки ыал олорон баран манна Хатыска туох дьиэ арендалаан уларсан олорбут. Бэйэбит туспа барабыт диэммит. Дьон бары туох дииллэр этэ, спокойный баайын диэн көрөллөр этэ. Подругаларым, то билэр дьоннорбут игин бара спокойно бай. Онтон башенник диэбэххин короче, аты бэйэбит дьиэбит иһигэринник буолбатах диэбит. Тас эрэ көргөннүк. Пускай туох. Били туруоруммут сыалынын жестко ситиһэр этэ. Били эбэһэ кыныахтаахпын диэн ньоҕой баҕайы этэ короче. Өһөс. Барыахтаахпын барабын, кэлиэхтаахпын кэлэбин диир курдук, оҥорорбун оҥоробун диир курдук бартын хайыыр этэ. Былааннанар этэ. Онтон оҕото э кыыһа кырардаҕына туохха үлэлии сылдьыбыта Росгвардияҕа. Армияттан кэлэн баран эппитэ, бу гражданскай туох куһаҕан баайабыт диэбитэ. Мин туоҕунан олорорбун сөбүлүүр эппин диэбитэ били. Бэрээдэк наада эбит диэн. Оннук ол Росгвардия киирэн үлэлээбитэ, онтон эмиэ өрө наһаа өр үлэлээбэтэҕэ. Онтон итинник били туох уоттарга үлэлии сылдьыбыта, чэ бэйэтин манна көрдөнөн онно-манна үлэлээбитэ дьиэтин. Онтон бу туоххатай угрызтарга китинча үрбэккилээх хаһан киирэн эрдэҕинэ э киирбитэ киирэн баран ол китинча э сентябрьга туохха барар буоллаҕа мобилизацияҕа үлэтин жестко сөбүлээбитэ үчүгэй баайды ынырык өр ааспыта ити почти биир сылы хайаабыта дии үөрэммитэ Угрыз диэн туох диэн Управление газораспределительных сетей. Сахалыы хайда быһаарыан этэй? Онтон именно туох диэн улахан управляющая диэх курдук буолбат. Именно газ транспортировкатыгар онно именно газ дьон туттар гааһын контроллаан көрөр. Андрей Макаров Саха Транснефтегаз тэрилтэ биир хайысхата гааһы тарҕатар, хонтуруоллуур ситимин салалтатыгар тутуу учаастагар эппиэтинэстээх салайааччы, 2011 сылтан үлэтин аварийнай сулууспаҕа силиэсэртэн саҕалаан, онтон 15 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрэн маастар буолан, итиэннэ кэлин салайааччыга диэри үүммүтэ. Дьокуускайга Михаил Николаев аатынан уулуссаҕа баар баазаларыгар кэлэммит, биэриибит дьоруойун туһунан аҕынныбыт. Семен Харлампьев гаас тэрилтэтигэр туругурар туһуттан мастер спец диэн туһааннаах үөрэх тэрилтэтигэр киирэн идэ ылбыта. Үлэтэ бу баазаттан саҕаламмыта. Хэмэни кэпсиир балахпытыната хэмэн биһиэхэ Хүббэккэ сыллаахха июньҥа үлэҕэ киирбитэ. Слесарь строительный диэн должноска. Оттон үлэбит чааһын кэпсиир балахпытына биһи именно газ ситимин тутуу, хаҥардыы, эргэ газ ситимин уларытыы. Слесарь строительный диэн былаана холобура погрузка труб, разгрузка труб, быһыы-хатуу, хавашикка көмө, хаамыы ыарахан үлэлиэххэ. Наар атаххар сылдьыаххын наада, наар сүүрэ-көтө сылдьыаххын наада. Ол оннук үлэҕэ сылдьыбыта. Аллараа траншея холобура киирэн турба быһаан, турба подгоннаан. Оттон хэмэни та киһи быһыытынан сыаналыыбыт диэн бэйэтэ эппиэтинэстээх, оннук үлэҕэ иһин биир элбэх эппиэтинэс наада. Иһин биир человеческий тоже маннык инициатива эмиэ наада холобура. Ол оннук чааһыгар хэмэн холобура эмиэ оннук ылынар былаайдый. Былааннаныллыбыт былааҥҥа барытыгар үлэлэһэн иһэр. Но киһи быһыытынан тэһэмэн всегда спокойно диэхэ. Улаханнык элбэх тугу ыйыта барбаттан, хөп диэтэ даҕаныттан уже дальше үлэлиир. Основной үлэтэ биһиэхэ итинэн бэкки сыллаахха коррекционная школа-интернат газопроводын таппыппыт высокого давления ол үс километр курдук уһуннааҕы. Ол кэнниттэн левая сторона сот ионосфера диэн баар. Ликвидация дефицита. Холобура, дьон билин газ тиийбэт диэн, давление тиийбэт диэн, ол давлениены именно күүһүрдүү чааһыгар эмиэ кини онно үллэспитин баар этэ. Онно Сэргэлээх, по Сэргэлээхкэ шоссе эмиэ итиннэ улахан турбаны барахпыппыт, укладкалаан, ол онно эмиэ икки сменанан онно үлэлиһи как раз ол онно Хэмэн былаана иккис смена этэ. Ол аата киэһэ тоҕустан хасса дааңылла турар смена. Ол бириэмэҕэ ол ол повесткатын туппута. Онно үллиһдьэ. Ол киэһэ бириэмэ диэн. Ол иннинэ буоллаана били хайын эмискэ баай повестка туппута. Аны сборга барар буоллумма биир нэдиэлэ диэн хайаабыта. Бар хомунан барбыта диир. Аны баран баран антан кэлбитэ уонна эппитэ. Хата нэдиэлэни быһа сытыарбатылар диэбитэ. Онно илии баттаатым диэбитэ. Если туох эрэ буоллаҕына мобилизация түгэнигэр түөрт чаас иһинэн тиийиэм диэммин илии баттаатым диэбитэ. Онтон ол үлэлии сыртаҕына кэлэн барбыттар этэ дии. Күнүс мин үлэлии сылдьабын, уол эмиэ үлэлии сылдьар. Онно ол кэлэн били повестка туттараары кэлэ сылдьыбыттар этэ. Онно истэн баран ол мин түөрт чаас иһинэн тиийиэхтээхпин диэн олох күүһүнэн бэйэтэ папатын миигин иттиэн военкомакка барбыта. Хотя билеттэ билеттэн беременна иһин хайдах баран хаалаары гынан дии сатаабытым. Ох барабын диэн олох. Папатын олох бардыбыт да бардыбыт диэн военкомакка иттэрбитэ. Онно биир эрэ час биэрбиттэрэ батта кэлэн хомунан барар Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ быстах хомуур иитинэн аттаммыт Семен Харлампьев Дьокуускайтан Хабаровскайга тиийэн алтон төрдүс туһааннаах гвардейскай мотострелковай биригээдэ байыаһа буолан Ростов-на-Дону куоратыгар тиксэн бойобуой доҕотторун кытта Запорожье хайысхатынан киирбиттэрэ. «Мираж» диэн позывнойдаммыта. Били үөрэтиэхтээхтэр иҥин диэбиттэрэ дии, үс ый учебкаҕа иҥин сылдьыахтаахпыт диэбитэ. Кийиэттааны хайаабыта. Учебкалаабакка хайаабаккалар араас туохха ыталан кэспиттэр этэ. Туох дииллэр, первая линия дииллэр. Онно передокка ол туохха сылдьыбыттара. Ким диэн этэй? Гуляй поле. Гуляй поле аттыгар сылдьабыт диэбитэ. Ол онно сылдьан ото били биһиэхэ улаханнык ону-маны кэпсии сатаабат этэ. Үчүгэй-үчүгэй барыта этэҥҥэ сылдьабын, туохтуубун диэн. Онтон ол дьаһыл ранение ыллым диэн зоннаабыта туохха барда э, туохха эттилэр диэбитэ. Москваҕа госпитальга барбыта. Госпитальга сытан эмтэнэн баран ол ноябрь бүтүүтэ декабрьга кэлбитэ. Ито манна кэлэ сылдьыбыта, онно били төрдүн хас эрэ хонук биэрбиттэр этэ. Отпускатын ону били оннон нараа туохха сытыахтаабыт чиҥэтэ. Били чааһыгар Хабаровскайга ону туга үчүгэй буолан хайаабыт этэ. Тэ дьиэҕэр бараһар тука ханна да биллибэккэн хайаабаккаҕын һар диэн хайаабыт диэн ыыппыттар этэ. Онно инньэ гынан төрдүн биэс хонук онно кэлэн барбыта. Ол кэлбитигэр кэргэнэ Виолетта 2023 сыллаахха тохсунньу ый 23 күнүгэр иккис оҕотун уол оҕону бэлэхтээн биэриибит дьоруойугар улахан үөрүү буолбута. Данияр диэн аат-суол иҥэрэн 27 чыыһылаҕа национальнай медицина кииниттэн таһааран баран сарсыҥҥытыгар төттөрү анал байыаннай эпэрээссийэҕэ аттаммыта. Бу сырыыга Семен Харлампьев Мариупольнан Пологи куоракка тиийэн байыаннай полицияҕа харабыл буолбута. Эгэлгэ эбийиэктэри араҥаччылаан айан суолугар хонтуруоллуур пууҥҥа туран сулууспата оннук 10 ый кэриҥэ ааспыта. Онтон 64 туһааннаах биригээдэ бастакы штурмовой ротатыгар үһүс взводугар бирикээһинэн ананан үөрэхтэрэ ааһара, инники кирбиилэргэ киирэрэ, уоттаах кыргыһыыларга кыттара. 2024 сыллаахха олунньу ыйга 32 сууккаҕа уоппускатын ылан дойдубутугар эргиллэр. Бастаан кэлэргэ туох баай этэ, били кэпсиириин этэһин, арыллар игин этэ, онтон иккис кэлэргэ башы тугу да кэпсээбитэ туолханнык. Оннукчу билбит курдук кэлэн баран таҥастарын иин маны биэрдилээбитигин. Бу убайдааҕыгар, бырааттааҕыгар иин, папатыгар иин эһэкэттэрин иин Уолу биир хаста. Уолун онно кэлэн көрөн, хаҥа көрөн дии папатыгар дьэ ыстан хайаан истэҕин эмиэ баран хаалбыт. Бу учаастагы биэрдэхпит кинилэргэ дьиэ тутун диэн. Ол өһүрбүтүк кэл ол уоппускаҕа кэлэ сылдьан хайаабытаһыма туох ылыахха эрэ диэн ипотека оҥотторуохха эрэ туохтуохха диэн документнаһыахха диэн онно сүүрэммит документнаспыппыт ипотека ылбыта. Хата ровно туохтаабыттара одобряйдаабыттара. Онтон тугун туохтарын кэпсэппитэ. Улуус стройдары кэпсэтэн уже договор түһэрсэн хайамман барбыта. Но дьиэтин тугун иин бартын бэйэтэ оҥорбута проегын. Маннык оҥоруохпун баарам, маннык оҥоруохпун баарам диэн. Онон Семен Харлампьев оҕото-уруута, кэргэнэ алаһа дьиэлэнэллэрин иилээн-саҕалаан тэрийэн баран, кулун тутар ыйга эмиэ төттөрү аттаммыта. Бойобуой доҕотторун кытта инники кирбиилэргэ киирэн, утарылаһааччы тирэх оҥостубут пууннарын ылыыга кыттара, сибээс баар сиригэр таҕыста да, дьонун кытта кэпсэтэрэ. Оннук сылдьан атырдьах ыйын онус күнүгэр кэргэнигэр бу эмиэ киирэн эрэбин диэн биллэрбит. Ол эрээри бүтэһик кэпсэтиитэ буолбутун ким билиэ баарай? Решетиловка диэн туохха Луганскай Народная Республика диэлин ду. Онно Решетиловка поселогын аттыгар. Ай Запорожское направление. Онно били задание, боевой заданиеҕа ыыталаабыттара. Ыыталаабыттар бу. Онно ол хайы киирэн баран тахха. Онтон туох биир уоллара тыыннаах хаалбыта. Ол уолларын кытта кэпсэппиппит. Кэнники ол уол кэпсээбитэ. Онно ол киирэрбитигэр туох диэбитэ. Бэһи төрдүү да бэһиэ да буолан киирдибит диэбитэ. Онтон ол кинилэрэ тыыннах халлаҕа улахан эчэйии ылан. Онно ол били дрон бөҕөтө. Дроннарынан хайаабыт ытыалаабыттар. Ну ол сүүрэн испиппит диир. Чону лесополкаттан лесополкаҕа сүүрүөхтээхпит диэбитэ. Ол ол кэпсииринэн аны ол күүрэн испитим кэннибэр Сеня кэлэн испитэ диир. Икки саха уола бар буоллаа дии. Аны ол ол уол ранен буолбут үһү саха уола. Ону биһи оҕобут төттөрү баран ол уолу били быыһаары. Онно онно же ол Яга баба диир дуу туох диир дуу улахан дрон кэлэн ытыалаабыт. Онтон Өйбөр кэлбитим диир, үһүтэ аалбытым диир, онтон өйдөнөн кэлбитим арай ким эрэ хаһытаата диир. Олох бигии диэтэ диир. Аны туран сүүрэммин хата онно тиийэммин быыһаммытым диир. Ким хаһытаабытын өйдөө э билбэппин диир. Гвардия ефрейтора Семен Кириллович Харлампьев 2024 сыллаахха атырдьах ыйын 13 күнүгэр баара-суоҕа 27 эрэ саастааҕар дойдубут туһугар туруулаһа сылдьан олус хомолтолоохтук сырдык тыына быстыбыта, суох буолбутугар эр санааланыы уордьананаммыта. Кэлбитин кэннэ туохха ыҥырбыттара туоххатай? Познавание Баран тиийэн көрбүт. Он вообще итэҕэйбэтэҕим. Маннык хаһан да көрбөтөҕүм ичиҥнэхпин маннык киһи хайаабыт диэн өлбүтүн. Арайан онно туох курдук этэ вообще. Туох диэххэ Мааска ытарын курдук этэ вообще. Киһи хайаабат. Киһи хайаатаҕына хайаан хаалар эбит диэн. Иһэн хаалар эбит. Ону билбэт буоллаҕым дьону буолан Ону ыраахтан өр көрбүтүм чугаһаабатаҕым. Онно бэйэбэр туох курдук хайаабытым. Наан были шокинг бадам кини буотах диэн маннык хайаан кэспитим бэйэбит кини буотах диэн. Оннук дьиэбитигэр айнаан кэлэн хайааппыт. Бииргэ хоннорун баран таарбыппыт. Семен Кириллович Харлампьев көмүс уҥуоҕа уонтан тахса хонугунан аҕалыллан атырдьах ыйын 25 күнүгэр төрөөбүт төрүт сиригэр Хатас нэһилиэгэр кистэммитэ. Буойун оҥкуллаабыт суолунан дьиэтэ-уота тутуллан, 2025 сыллаахха сэтинньи ыйга тапталлаах кэргэнэ, оҕолоро көһөн киирбиттэрэ. Биэриибит дьоруойа бу сиргэ ситэ олорботох олоҕун Аны кэннигэр хаалларбыт кэнчээри ыччаттара салҕааннар аатын-суолун үйэлэргэ ааттата туруохтара. Маныаха быстах хомуурга барыар дылы үлэлээбит тэрилтэтэ биэриибит дьоруойун дьиэ кэргэнигэр күүс-көмө буолбута. Би Саха Транснефтегаз бу хэмэн дьонугар, оҕолоругар ый аайы көмө хаччы. 18 саастарын туолуохтара дылы ый аайы көмө хаччы көрүллэн бара турар. Оттон ол да иннинэ хэмэн выпуска кэлэ сылдьар бириэмэтигэр генеральный директорбыт Колодезников Алексей Зосимович уолу көрсөн, кэпсэтэн, ыйыталаһан, туох наадатын, барарын хаҕана Саха трансфондуттан «Своих не бросаем» диэнтэн атылаһаннар илии тутурдаан ыытааччылар. Дойдубут туһугар турууласпыт дьону умнуохха сатаммат. Буойун аатын суолун үйэтитэн үөрэммит оскуолата 2026 сыллаахха Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин иитинэн бэлиэ тэрээһини саҕалаата. Буулдьанан ытыы күрэҕин оҕо аймаҕа физкультураҕа уонна «Основы безопасности и защиты Родины» диэн уруоктарга үөрэтэр Петр Никифоров иилээн-саҕалаан тэрийдэ. Оскуола салалтатыттан көҥүл ылан, биэриибит дьоруойун дьонун кытта сүбэлэһэн. Бу отто биһи оскуола иһинэн ахсыстан 11 кылааһыгар дылы спартакиада ыытабыт сыл ахсын. Онно спартакиада по военным прикладным видам спорта диэн. Уопсайа 12 көрүннээх күрэх. Онон бу ытыы күрэхтэһиитэ буола турар. Уопсайа ахсыстан 11-ке дылы 12 команда кыттар. Онно быйылгаттан бу бэйэбит үөрэппит оҕобут выпускникпыт аатынан Семен Харлампьев аат сырдык кэриэһин аатыгар бу күрэхтэһиибитин кини аатыгар сыл ахсын уже аныыр буолабыт. Дойдубутугар бэриниилээх буолуу холобурун күөн тутан, бэлиэ күн аны Герой паартата эмиэ арылынна. Үөрэнээччилэр Семен Харлампьев олоҕун-дьаһаҕын, ханна, хайдах сылдьыбытын, мэтээлин уордьанын күннэтэ көрөн, ааҕа, билэ туруохтара.